Welcome, welcome, welcome. স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। Bubagra long live. Long live, long live. Maharaja long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. TWF long live. Long live, long live. PCF long live. Long live, long live. ADC নির্বাচন উন্নয়ন সাথে আনোয়ার চিহ্ন ভোট দেন। ভোট দেন, ভোট দেন। ভূমিপুত্র অস্তিত্ব রক্ষার সাথে আনোয়ার চিহ্ন ভোট দেন। ভোট দেন, ভোট দেন। মহারাজা হাতকে শক্তিশালী করার জন্য আনোয়ার চিহ্ন ভোট দেন। ভোট দেন, ভোট দেন। সিপিএম ছেড়ে তিপ্রা মথা আগত জানাই স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। সিপিএম ছেড়ে তিপ্রা মথা আগত জানাই welcome. Welcome, welcome. Maharaja long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. মহারাজা কি জয়। তিপ্রা মথা কি জয়। Thansa ki! Jai! Jai Bubagra! Jai! Tini program khlaijakmani bo thaio khlaijagwi tong. Abo hwnkhe Debostolo chini kaisa meeting, tini oro Deorosara BC, aro chini Unakoti theke Gapthuthoi Halamni netritwe tin poribarni 12 voter tini Tipra Motha o join khaikha. Borok Bubagrano kha phurwi Tipra Mothani niti ebong adorshono hamjagwi borok tini chini Tipra Motha o join khaikha. Bwskango ADC nirbachono borok bini loge taibo tongo. O borok rokno joto Tipra Motha o tibigwi borok vote rinai hinwi borok tini samai tangkha ebong tini Tipra Motha o borok join khaikha. Borokno chwng lamsukha tini aro borok phaimani bai tini Unakoti BC ni kwbangma birodhi jara tini Tipra Motha birodhi borok kwbangma taibo phainai hinkhe tini Unakoti BC ni motamoti ekta birodhi shunno Tipra Motha wngsinai chwng saima kha. Borok bo party yakarwi tini Tipra Motha bana rom nangkha. Borok khoroksa khoroknwi khe Congress, khoroksa hwnkhe CPM ni. Bwswk family na bwswk voter twi phaikha tini? Borok tabuk jora khe borok tin poribar ni 12 voters borok twi phaikha, tin family ni. Taibo borok twi phainai, borok saka kwbangma borok tabukno Tipra Motha o join khainani bagwi borok Bubagrano poito chagwi, Bubagrano hamjago, Tipra Motha o hamjagwi borok phainai. Hambai.